Агам. Как дьяр чони? Чони. Чи тебе? Олай мен, ауэр раси бега ревина схожи ди агам. Олай мен, гэра ман котай у жиян хун би рамазани бу лавар у мен. Дылма у жиня гауру гаси яши би абка. Кур крияда сар ма жиня джуан малика джамал чау соус. Ауэ камы джуан ау ма гара бика рави жин би нага. Кур крияда сар ма нам шаран кашу нада да нима да кашма. Олай хэм хум агам милиану гагам гэра ма жиня гауру би рам. Жиня джуан бису пьезар, бису абзар. Жиня гауру джуан малика джамал гаси яши би абка бима да кашма. Хума гужур хэм хум агам мил ам шар кафри у Сулеймани ау лир. Кас не жиня гам дати фаутияма кур крияда сар ма нами ан гарага. Ай валлай ва на да жину мадана бика на гадр хуа фаутияма. Кага гуна حقا غان زگم شون بیارم نه اولیار او آبی نازه بی خیانت دیلیم ور کاغه بس ایر رحمت دارم من آمیت آشنو موشنی اگم بدانیه گورا از غایه که حالا برشم بناگن نایه مگه حالا برشم نادنی اولا فوتی هم اقل کریه ایده سر ما خیلی خواه مکمل دانه نم شاید کفی کس نمی گره اگه دیناره کم داده شنو مداتیه ای کاغه خواه قبول نه اگه تفریام گو نیار مدی اگم دن بارم دنی اجنی اگم بیارم کشا گورا گاشنو تو جند گرگه پارا الله من شنم کاره گاش نگاره گاه نیاش بیاد دم رو خوره اگه دست زرم ولی شاره پاوتان میاد ای بوشم بیان اگر نه ولی خواب رو خواب اگه جماعت ده جماعت یکی لکومنت ها بیاد بیاد دنگ بود فقیره ولی ای وس عینیا مگه حالا گاش نم نشنم نه دادی فقیر دست زرم ولی شاره گاش نمیاره گاه تو فلای بیگر خواب کشم چرا رو خواب کشم